Jehetu Khumulwng gana ba, Khumulwng ni Bubagra ke! Bubagra ke! Bishes khaiwi mwrwknai rok Khumulwng ni, jehetu Khumulwng gana ba, Khumulwng ni bisi thanai borok oro prai sikla 200 250 sikla tongo. Aboni aro Mandai area ni phai tongo kisu, aing Jompui Tangrol ni phai tongo chwng khwnao. Amtwi khe Bormora area ni sikla rok phainai prai chwng 500 theke 600 youth. Tini chwng bwrwi bwsa rok twlangliya jehetu hor ba sikla rok thangwi chwng aro mwrwknai hinwi tini chini program schedule. Tabuk norok bwswk jona rok thana nani oro tabuk gathering wngkha. Oro prai chwng saima mote 200 theke 250 ta bike tongo, omo sudu Khumulwng area ni simi chwng tai stop oro chwng bike rally khai oro theke chwng lam rwnai. Ar text message tongnai jotono takhuk tei bukhuk song. Hwnani bon peacefully hwnang thwng, kunja violence tang di, o strike kun jati ni birudde ya, kun dhormo ni birudde ya, kunu rajnitik dol ni birudde ya, chwng chini Tiprasa ni hamkrai ni dabi ni bagwi khwnana bon, abai kunja violence ta khelai di, chwng kaham kwrwng khwnani bon, chwng paina bagwi chini obo ekta message tongnai. Hambai.